Marago bengi mwancho maligerere bageta seni Ndizi TV Chinsa ni Ikomi chimarago bayabono chitariki ni 15 nemo mutenyi no yokabere umwaka bw'ikiribwibere na 23 chinga kibono abarai korwa senseme ya Azimio la Umoja One Kenya bakora wano muraiwe kiame Raila Amolo Odinga amo na Martha Karua nigo baikira se chabisi cha Jubilee asoma basobono abwase bagendete gukwana nabaliki bamangana korwa senseme yo eyamagayo yokabero muri kibwe kiame kyo Jeremiah Kioni amo na David Murade korusi waroroko babateneneri ase kiame kyo gya Jubilee korende korengana na Kioni nigatebire nigagendrete koba omori kyo manene bwe kiame kyo gya Jubilee abwase atebire nagendrete koba oyo mobo gati y'abateneri be kiame kyo gya Jubilee robati runtoro bwati asenchera yo bekirano tuchoko manyasa mangana itamaya ye Chinsa chiko bwati akorende enkwana nagenda tokorwegwa na Raila Odinga asamagacho a Jubilee ime ye county ya Nairobi baigo mwancho muligerie kina kiabege tukwamereria obobwi bomo governor Onyamira Amos Nyaribo bono bwagia tuguteirare oko enganeyo abwase Nyaribo arache kogendra kobo mo governor bwe county ya Nyamira maega yo mona chebina kona chabuna nigabwete kinekyo asenchera yobo ikirano kigima ayo ngati yalina kwaleganire asenchera yobwenge Chinsa Ikomi gendra koba mana intwe goika omoelio sibali mogotobwate wetera senchera ye mitandao tonyole Ndizi TV News ensemo ya YouTube na baigo Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook kwira nanda bana segeke kekerebosyo egaran kumanya yo mananda mange asenchera yo bwenge Nchini ngonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita noleto kubwatira na komo korwa sense moyibi manyerelio nigakoro kwa Joshua Auta toya chake korwa se county ya Nyamira abwa somo na chebi na akanya kimondo aruro gochika buno mugavana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo nigabwete obocholi gose nigabwete chikura asenchera yo bwene no bwasyoku magiga yo mwake kura korwa se county yo aseleta Dennis Ayera kogenda sekigambero kwamereria obobuyobwo chinga kyari kuroko na chokwo wetera senchera yekerero gose zoom nigateba omugavana Nyaribo nigabwete obocholi bwa senchera yo bwene no bwasyoku na igo nigagocha kogendera ko omugavana bwe county Nyamira oikokorre entunda yaye ya kabere. Number one is in the affirmative. The gubernatorial election for Nyamira held on the 9th of August 2022 was substantially conducted in accordance with the Constitution, the Elections Act. The first and second respondents were validly elected as the governor and deputy governor of Nyamira County. That equally answers issue number 3. Chinga kecho omo speaker bwe county assembly ya Nyamira Enoko Kero nigo atogirie ebigambero moneke gambero gie county ya Nyamira maega yokorwa okona choko buno mo governor Amos Nyaribo niga gucha kogendera ko bumo governor maega yekina gyokwamereria obubwibwaye oikiwa ase ekigambero niga tebire chine chinga kicyabene ekere bigambero bigendrete kurwa bwene bwabo gochiase bali bakoira ebina byabo gochiase bale asibatebire bigambero asense ya Kenya byachakiro ikira nimirimo yabo asenchera yo bwene no bwasyoku Tebanga chikoti chito nchienda kona cha ebina mbali kubwatikana ne chikura chiaetete ase bali bata isanegete ne nchorobo choli bwa chiete na ayo naro demokrasia ito yense itegoto ige binambia nda kona chuna nchena somira so mutanda kere twalenge bisaranso byogo etio mo county secretary oyere tali ali achaga iga ase bunge yaito nchena so mutanda na somirenge kinekyo ubo governor bwa Nyamira nkia na chuli tukolia leo nimbo atoko semelia chikoti chetu na indali chikire goetia tunaheshimu na tunakubali mambo ilikuwa vizuri kulingana na ile decision gose ogochora kulia ekoti anyale ko bagekurwa igo nabonta eteko tanga inamaya na se lichi
Ayo kagendera tomwanchu murigereria omo MCA kurwase wodi yerigoma nyambega gisesa oyo bakorwe kiamekemo no mugavana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo nigo bonago keire obobwi bwekinekyo abo asale no magoko kigima asatebire ekine chinga kibono mugavana bwenete kubwaterana na baraibonsi kurwase county ya Nyamira eligo ikirania magenderero gochia ase abamenye nigo bayigatebire obwene bwarorekanire kurwase kigambero kie county ya Nyamira abo asaga nebigambero byonsi kurwo bwene gochia sebali bakoira agosebali baganeti obokoreri bwebigambero Secretary nengoro kunyambega gisesa omo MCA Origoma Ward na chorete kiamekemo no mugavana Amos Nyaribo igongo teba serit koria ronga justice ya korekanire nyoro kiringa chukura nti akorotwa soboronge na ndo muske Nyaribo na wete chukurechi na ndi gonta to kobori omusani one na ndi wemisana omuske Walto 7 nyambati ngekere koti ya ruli nera accept na ndi yare ko babuya sokorra kwae no muske omusani one kijana yikurkunga yera Dennis yoro omusani one era kabisa ngekero koti ya ruli ga koti ya ruli na hari ko basaba aja teyo na ndo banyaguska koti ende na bagotigire ebintu ebigabo esorikero twarote rio muske nyagarama ekere petition ya bege tu ekaba court ekenda high court ikaenda court of appeal ikaenda mpaka supreme court ya chande sana service delivery ngakio muske the late his excellence John Obiro Nyagarama ige nargo saba umusani one ayera leko ekoti ya ruldiga nera tigera magana yuga iga na lituranyora magendero asemya ke tigata county ya Nyamira. John Kibaso oyoro mumenyi kurwase county ya Nyamira nere niga mubolirie Walter Nyambati oyole kuligyo bwana bwaye oyole kwamereria boigo amachibu yobachori bekero kyo governor kurwase county ya Nyamira wanchirana amachibu na wanchirana okonacha maega yomona chibi na kanya kimondo wateba buno mugavana bwe county ya Nyamira niga bweto bachoro bwa senchira yobwasyoku yongi ngure godi abusuma itukulia lero tore no mugoko munene asinge njomo jaji ole kugambe kina kibugabana wa Nyamira eruru lijibu ya matokeo na era buna aribiriria material facts kikia ruegwa ninja abantu baitu baagete chukura. He has confirmed that the majority have had their way and the minority had their say. Umuskenya libo onero mugavana wa Nyamira for the next 5 years. Tutayete kubodi mugaka Nyambati ekanye uno mu president yamo etakarugukaria nera na gusibirero nguri ekanye nabarayi bandi bonse bali kuriya chukura cy'ubugavana wa Nyamira bekanye babwatsi umugavana wa Nyamira his excellency Amos Nyamira emirimo wa Nyamira akorera abantu baminta magenderero for the next 5 years zaitu kuona mangana siasa twakurire no na abantu bandi baito tugutaka gutumeka nga to salie amagenderero y'abantu bandi through kubeke bina ibintu birika muranje abantu baito tikatubwatuke tutige gutumeka tumanyanga na twabere myaka bono tugwande ku focus. Boigo ensemo yabamenyi kurwase county ya Nyamira nigo bali no gosemeria bono buno mugavana bwe county yo nachi gwikirania obokoreri na magenderero ase county yo magega yo konyoro mweso abwase anyara konyoro bobwi bwekina kya mubwaterenetie igoro yo bobwi bwaye buno mugavana bwe county ya Nyamira bono nigo bamubolire mugavana Nyaribo kwenekya buna nkubwaterana ari na baraibande elyo kwenekya magenderero ase chinsemo au ime ye county yo ewa kene otware gusaba abantu ba Nyamira county bachandikire mono ase binte binge biteneine bone kine kero kiere ba Nyaribe na basingia agendre ne gasi yaye agendre na abantu ba Nyamira county egere baruoro banyoro obokonyi Chinsa mo chinyinge ebina mbigo tokonya oyo minto yega obegete kina ekeiga ayera tigatige ebintu ebiyo bolimo ebintu bigende byekene nekene gatigere kene andrero kyari bune kene Asato konye Nyamira sukemoto Nyambati na osabe asugwachire koregasi ndobwate ngakiende Nyaribo kara korete ni astogo chatoko echikura na kore obembo yo tiganya sato ne kambia mono asoko bwa kwaga ito Nyaribo na inde kogenda ase myaka ende 5 abo morayo Nyamira okora abantu bonse egento nko mwanchira tabwa tupa gusino ene yemo emeremo ga okora equally
naenda to kubwati sembere makuru mayo mugabana no tore naye bagenda kayo mwerio naende 2027 yekirogojija naende to support 99%. Chingaki aboroki wabange bono bairanire ase chiskuru ao na kugenda ase chiskuru chiri barangeretiwe maega yo goikaransa matemo manene yo mwakoeta nigo bono omwana Sofia bosibori oyo koreta matemo yo mwakoeta koro ase skuru yo boroso ya kiunganyo na konyora max chime 323 oyo boigore no borema nigere goika bono ataragende skuru abo asaro chendoto yaye ne chekobate ikirana asa matukari bosio onye basomalia bayamba weso kena komokonya egeregendererie ase amasomaye muri kitubwa mangana maya captain 001 Demo Steven na atarirenke yo abo asasanga no mwana bosibuli oyore no kuganyo konene kwende skuru buna abana bande egeracha gwekonya na gokonya amate yaye ase amatukari bosio tiango tuligererie enkwana iyo mwana Sofia bosibuli. Kwa majina naitwa Sofia Bosiboli Okemwa. Mimi nilifanya KCPE 2022 na nilipata alama 323. Nimekuwa nje wiki mbili tangu tuanze kujoin form 1, lakini mimi sijaweza kujoin kwa sababu ya karo ya shule imekosa. Ningependa kuwasihi serikali mnisaidie niweze kujoin na mimi shule kaendelea na masomo, kwa sababu ninataka nisome nije kuwa lecturer. Ndio maana ninawasihi serikali mnisaidie niweze kuenda shule na mimi nifikie masomo. Hiyo shule inaitwa Nalondo CBM National School for Handicap. Hiyo shule inapatikana Bungoma, ndio niliitwa nataka kwenda, kwa sababu nikienda huko ninajua nitaenda kufanya bidii. Oyo oligetie ekerogo ky'obujumbe korwa ase bunge ya Bonchari oyo boigoro mo director wa skuru ya St Mary's Genius ime county ya Nakuru oyo Eselieta Geoffrey Okindo nigobona enanire amabaga Ikomi gose scholarship ochiasa abana bali bakorwa ase chiamate chitali kwenyara kolengana na Okindo nigatebire nenchere ya moyo gosira abana banyaruka bali bataranyora anchira yo kwenda ase skuru barangeretiwe maiga yo goikaransera matemu yekirasi kya 5 na 3 aya nigagocha maiga yo gochengera litikolia Valentine's Day asa tebire libagelio nigoli abwatekanire kolengana no moyo gojo unenchere ya moyo kumunyora na kumosira omwana munyaruka. We gave a scholarship last round, 50 of them to be in full scholarship, but they only turned up 40 and the 10 didn't manage to come. Maybe because some reasons were good, because they got other scholarship opportunities and they opted to go the other side. But now that there are 10 chances, we want to extend our love to the needy child, a student who did last exam and she couldn't manage to report to school last week. We wish to give her a chance to report to St. Mary's Genius Girls. For those good many reasons, St. Mary's Genius Girls has given the girl child a chance to realize her dream for 4 years. So whoever wants to join us, just call our school number 0727-239-140 for better guidance and directions how to go about the scholarship. Elimisha msichana kwa manufaa ya kesho. That's our scholarship for the girl child. Mwanchu muligereria abana baligo bataraenda ase skuru koro se chiamate chitali kwenyara na obako muligo mo director Geoffrey Okindo ngusabo kwabera omo director Geoffrey Okindo egeranyare koba amabagayo abana abo banyare koba bagwekonya na gukorera mwanchu muligereria omo bunge koro se bunge ya Embakasi East Ababu Owino nigobona atebira ochego ikyo muswada ase bunge eliwo chigo kwanera na koligereria igoro chechibesa chie loan ya help
ochiasa abarokigwa asa masomo aigoro korengana no wino niga chibase chochire chobokonyi asa bana bange na igenchira nero ibwenerete kubwatigwa nabayigemero buri kubekwa unenchire moyo kubakonya abarokiwa bonsi bali baganetia base yo ya help. I want to bring a motion in Parliament that will allow those students who have cleared campus and they have help loans for all those loans to be scrapped off, or an alternative of all the interest on the help loans be scrapped off, because it is a serious burden on the shoulders of communities. Nara Yosebono kulinda mange nchirare gocha chinga kyomurikito wa mangana maya Evelyn Osero agende to kwariganiria yomana enda mange asenchira yoboikiranu inyora baliki baitumbara se chinsemo ao bagende to kwarigania chiroboti oru echo ochiko chikera senchira yoboikiranu ekeregora gense yemo ne chinsa isato chobotuko bwarero mbiamono ase kwaira chinga kichao kubwatya mangana maya chinsa Ikomi ekerondo cha bange bagende to tubwate gwetera senchira ye mitandao gati abo Justice Ogechi Onyanchonole agotebo no aligeti kura chinsemo cha milimani gati ya banda bange to wakangambia mono kirage olia oenekia kwa yanyorironsi korwase omunwa webimenyererio nigakoro kwa Joshua Auta no olia oenekia chibicha amariogi kwa yanyorera senchira yobororo kigima nigakoro kwa Abigail Nyanchama bakobwaterana na Melody inche nigokoro kwa Sara Nyarangi Ontita.